Nah guys, kita mau bikin avatar cute. Pertama-tamanya kita bahkan ambil baju dulu ya, bajunya soalnya sedikit guys, cuma ada berapa itu ya. Nah guys, lagi aku mau bilang mana, kayaknya yang ini aja deh kayaknya deh. Terus aku mau ke kaos klasik, aku cuma sedikit 4 doang yang aku beli. Nah di sini tuh aku tuh yang mana ya, yang ini aja deh. Coba dulu kita ganti celana panjangnya guys, celana panjang klasik. Nah guys, yang blus ini nih aku pengen banget. Aku udah beli sih, murah, 2 robux doang. Nah guys, ini nih dikit lagi deh kita. Tuh, spotnya mahal-mahal banget ya. Aduh. Wah, ya udah lah, gak apa-apa. Terus sekarang kayak gini, bagus nggak ya? Kayaknya jelek deh, bajunya kurang bagus. Kita ganti lagi bajunya. Apa ya, yang mana ya? Kayaknya bajunya cocoknya yang kayak cute warna putih gitu deh. Ntar aku pengen ini dulu, kaos klasik dulu. Nah yang ini nih guys, nih bentar aku lagi cari dulu yang mana sih. Nah yang ini. Dadah guys, selamat mencoba. Boleh pakai suara aku ya. Dadah guys. Menurut kalian bagus gak ini? Oke, terima kasih. Bye bye. Nah guys, kita mau bikin avatar cute. Pertama-tamanya kita bahkan ambil baju dulu ya, bajunya soalnya sedikit guys, cuma ada berapa itu ya. Nah guys, lagi aku mau bilang mana, kayaknya